Takhuk, ang tini kok phaina phai samani, oro nongkharika, o dipor jorao ani paiphlaiya kha kaham yapharwi jotono yapharwi ani kok phaina phai samano oro pai. Belai belai hambai, chini borom gwnang Nilip Debbarmano chini bwskango kok narwk langmani bagwi. Ang tabuk haino hai chini bwskango kok narwkna bagwi koinai chini 9 Hanghali Asrambari MDC, chini Honorable Saranto Debbarmano. Belai hambai. O Lakha Kolok Gutia Thol bazaro chini kaisa bwskang nirbachon 16 tarik nirbachon ni prochar sobha. O prochar sobha ni sobhapati chini tangkrak totha bubagra je borok je jagao chugo, a borokno bono chini o Asrambari o kwplai ebong joto jaga kwplai wngnani bagwi o Asrambari o chongwi rohorjakha. Chini ADC ni hapang bo chalokha, aphuru bo belai kaham, tabuk chini oro Asrambari ni prarthi hisabo chongwi rohorjaknai man gwnang Animesh Debbarmano tei oro manjakha chini Bachaibari sub-zonal chairman tei oroni chini joto leaders, Tipra Mothani ar bwrwi bodolni netrirok jotono ani Kaitorni bisingtwi norokno chobani chibai yapharo. Takhukrok, norok onek somoyo bumung kotor wngkha, obo simi je norok sio. 2003 o chini agreement wngwi tinta ST seat wngkha, Pramod Nagar, Santir Bazar, Choliram. Ei ST seat wngphuru 2003 o bo chakri yakarwi o 2003 o 26 Pramod Nagar o bwskango no kwplai wngwi bo MLA wngkha 2003 o. Tabuk bo actually chini North East ni jottoni kotor college, Arunachal o nearest college o bo aro poriwi computer engineer pass khaikha. Tarpore campus ni porikha riwi bono Bombay o petroleum company o bono manager post riwi bo aro chakri khai tongmani. Bini thani age TSF khaiwi rignai karinai hinwi chhatro rokno onek rajniti khailaikha borok porilai phuru. Bini bwkhao uddog tongo, Tripura ni borok actually Tripura o onno jati sasito khai tongkha, aphuru CPM ni raj, ei raj ni bisingo phaiwi no 2002 o bo chakri yakaro, 2003 o Pramod Nagar o MLA wngwi jitio. Taklai bo hai o marriage ni Bombay o chakri khai tongphuru bo 55 hajar beton man tongo. Tabuk ei 20 bosor o bini beton bwswk wngnai, 2.5 lokho wngnai. Kintu bo obono khibiwi tabuk jatini samung khainai hinwi bubagra bai twijak twijlwi tabuk bubagrani yagra yak wngwi samung khai tongo. Obo bui chwng joto mokolo nukjak. Boni bagwi ang sana naimani khai, chwng taklai kwplai bo wngnai wngnai, kwplai ni bisingo ek number khainai hinwi se chwng bono ta twijlwi tongo. Bini chwng tini bai 9 din, 9 din kaka sara ei Asrambari o chwng je meeting khaimani hai nini BJP bo maya, nini IPFT bo maya, CPM bo maya. Chwng nugwi tongkha, pass wngya, a pass wngya bai wngya. Chwng khe ek number o tongna muchungo sara Tripura ni rajniti khainai dol ni bisingo Chwng ek number tibinai. O ek number ni bagwi se tabuk chwng hinlai tongo, takhurok. Tamni khe IPFT rok ni kok tabuk ma sanai. Ang soyong IPFT ni vice president. Aphuru jokhon IPFT tongphuru, ang vice president, president khe NC Debbarma, sorgiyo NC Debbarma thwijakha. Aphuru chwng jokhon lama kasulaikha, Khumbo, Bormura o permission maya, ang niji thangwi permission nakha, swngnaidi IPFT rok jara leader tongnai rok. Borok kwmai tongkha tabuk. Borok aphuru miya ang lama thangno Prashanto ni aroni ano sao mama sungba 172 jona miya surrender khaikha bo IPFT rok. Ei IPFT rok jokhon lama kasukgo, NC Debbarma ang sajak. Nwng atwi kok ta sadi, mal lachibai sija. Tipraland mana na khayo, jabra hayo sunya kai, borok khulumwi sabo, hingke ba, tei abono twi sara duniyani borok rok wak tangkha, bo pundani chalaikha, Tripura one land ma kaini baji soklaikha, lama kasui phirok phai phuru kai. Ang saka, obo tatal kwlaio, kwmanai, o tatal kwmanai hwnwi. Jar pore Tripura rajyo o CPM no utkhat khaina bagwi, CPM no bisorjon rina bagwi, sara Tripura ni wansa, toksa, Tiprasa rok ei 20 bosor o borok kuta khainai hinwi, borok no tikhlainai hinwi, yang borok khainai BJP rok. Cholo palta hwnjani je ei obostha wngwi. Tokhon chwngno kok salainai hinwi ani nogo phaikha Sunil Debdor ebong bo bai chwng kok salaikha bo BJP ni. Hingke borok NC saka, saka wngkha Sunil no, Sunil Debdor no, हम लोग तो पहले Home Ministry and Prime Minister के साथ हम लोग बात करने के बाद ही आपको साथ हम जोड़ सकते हैं, गठबंधन कर सकता है, अलायंस कर सकता है। Hingke ba, chwng thangleka, Delhi o 2 tarikh o thangleka, thangba, phung baiwi Tripura o ni thangleka. 9:30 somoyo Home Minister aro bono chwngno appointment rikha. Thangba, a Home Minister bo kusu kotor bole, NC ba siko je ko ke bini bangla ya bo sai thika. NC जी, आप तो बहुत सीनियर लीडर हैं, लेकिन हमारा त्रिपुरा में IPFT and BJP मिलकर सरकार बनाना चाहते हैं, लेकिन आपको मदद चाहिए। Hinwi bo saka. Hingke bo saka ta, Tipraland nangnai hinwi saka ta, NC. Hingke saka, इस टाइम पे तो चुनाव का नोटिफिकेशन निकल जाएगा, हम इस टाइम तो आपको हम Tipraland नहीं दे सकते हैं। Hinwi sai, ulo saka, ek notification khaimano, tamni modality committee ni. Hingke ba, a modality committee to Tipraland sijak kwrwi. Hai hinwi sawi, borok chwng aro phai phaikha. Kintu actually a modality committee ni, ebo kha khaikha, kha khaikha, chwng sai manya. Abo sudu obo bai simi saka modality kaisa committee khakai, Tripura ni borok jonogon muya chanai rok bachinani ekta lama hinwi saka. Ang saka, amtwi bai le bhai wngno, hinwi bono ang saka. Aroni kiphilwi phaikha. Phaikhe jiboni somoi bai Prime Minister nang appointment, borok khe parliament, 8 number gate o phaidi. Thanglaikha, 8 number gate naituk. 8 number gate o thangwi, achuk hablaikha, hablaikha khe bisingo achuklikha. Naiba, just a somoi bini no kebo koyekjon MP rok kok salai tongo hinwi chwngno 5 minute achuklikha. Hingke aphuru khe Sunil Debdor chwngno tlang thangkha. Thangwi kok salainai hinwi achuk, bwchalai, bono khum tula yapharkha. Yapharkha khe teisa haino hai, chini NC ni bangla bogwi, bono swkang. Ang thani photo tongo, ang nogo tongo, a photo bujakmano. Hingke haino song, NC जी, हम त्रिपुरा में सरकार बनाने के लिए आपको मदद चाहिए, लेकिन आप मदद करेंगे तो हम बन सकते हैं त्रिपुरा में BJP and IPFT, hinwi bo saka. Lekin ang bo Himanta Biswa Sarma kok tisai saka. वो लोग तो सर, वो तो त्रिपुरा लैंड मांग रहे हैं। अरे, पहले सरकार बनने दो ना, सरकार बनने के बाद तो हम आपको जो मांगे वही दे देगा, ADC hand over कर देगा। Ini saya kok, hingke ba, bukhuk bai mang kuno kagoj potro kwrwi, bukhuk bai mang kok pailani, phailaikha, Tripura bono, Tripura bono phaila, Mongol bai, umo, Mebar Kumar no phaila, amo ticket tan, aroni chongkor khalai nai nai ba. Tei Tripura bono phaikhe to, joto bera lege, ticket ni bagwi, nai ba, phailai maya, nokha hor ni ma buka ticket maya, MC ano sabo, ang rang rinai ni ticket tan sini, hingke ma tan kha 10 jona ni. Oh, tabuk, ang sao, Sukla Nuatia, ani bwskango twi bwta ridi. Nwng plane ni ticket da rikha, hingke jawab ri manglak. 1 lokho ticket ni dam riwi ang bo twi phai. Thik ase? Ei borok, bo ei borok da, jati narone ha narnai. Thik ase? Takhurok. Oro borok phaikha, phai kuno ko tel ni tel ni phaikha, phaikha, bo kuno Assam-o, Hemanta Biswa Sarma. Tabukni Chief Minister Assam ni. Tlangwi birat kaisa hotel o chwngno kasarikha. Hotel o kasariwi ani horo buhan bo rikha, wngmani tohan bo rikha, bo rikha, tei kaham kaham mui chariwi chwngno aro ngo achuk rikha. Ulo hwnkhe just 10 ta somoi khe yang ni borok somoikha, obo bai. Nini deputy tabuk CM Jishnu Karta bai, tarpore ekdom sogwikha Biplab Deb. Aphuru khe borok bai achuk laikha. Achuk laikha, chwngno satta simi, chwng 20 ta bising chwng satta simanai. Satta, borok khai tei bwswk, satta khe borok 13 ta. Borok 13 ta se bula laibo. Ai kono list o tongo to. Ulo salaikhe, salaikhe, satta jaga atta. Last tinta somoi khe Hor tinta somoi khe noita. Ang noita ni bara rimaya hinwi sai tongkha. Surobo Hemanta Biswa Sarma. ये हमारा हिम्मत में आपको हम नौ सीट दे सकते हैं और बाकी एक सीट आप लोग 10 सीट मांगे लास्ट पे, वो prime minister and home minister बनाएगा तो आपको हम त्रिपुरा में दे देगा। Hinwi sai, aswk bai kok pai kuno. Swiling kwrwi, kuta kwrwi, lekha ligi bo kunu kwrwi, tam tam dabi abo bo kunu kok kwrwi kha, hai, borok nwng je sanjak, bwsani bagwi ta wanadi, hani bagwi ta wanadi, je sanjak nwng rang rinai hwnwi abo ekdom bwskang phai phai khai tongo. Ulo hwnkhe member soba, no? Tei tamo salai sinai, bwswk tukri hisab jomano rang, hwnwi se bwkhao cholai phailai sio. Phaiba, Tei din, tei din no hwnkhe ano ang ba o wngmani Aijalpur mane Themoni ni Chandramoni Debbarmani bubagra rok hwnkhe ang. Hwnkhe ba a Chandramoni ni bwsajwk Kalpana bwsla kwchar bai kaijak kha hwnkhe ba Chandramoni bo kumu nungna klai tei bo NC bo kumu nungna klai kha bwle tak to sorgo thangna kha. Hwnkhe bo ano, oi, ano to sani ba, tamo. Rang naini, borok BJP office o. Hwnkhe ba ang tabuk Mongol ang bwskango jawab rinai nai. Tumi Mongol bai ang tumi thango. Ang ano saka vice president soi khaina nango rang rina hwnkhe. Hwnkhe GS khe vote bwchanai khe bo maliya, president bo maliya hwnkhe ang vice president soi khaina thangkha. Thangba, a badani bag kuphur kotorma, ekdom tik kubung. Ani gari o dap khai ri phaikha. Hwnkhe ba, rang bwswk ba, hai swk rang. 1 koti 30 lokho rang. Abo Mongol ni bwskango ani gari o dao. Mongol ni gari kwrwi a somoyo. Ani gari o dao Mongol bo tongjak. 1 koti 30 lakh rang. Hwnkhe bahai bahai khe o wngnai ba khe noi jon candidate, borokno 10 lokho khai rinai 90 lakh. Hwnkhe tei 40 lakh khai joto neta rok sara Tripura o guri rwnani bagwi, gari bhara nanani, chanani, jata jati bagwi chwngno 40 lakh rang rijak. Jei matro, prai to chini NC Debbarma ni nok bisingo bag rok berai rikha, aswkno tei emang phano nukliya. Borok thangkha a rang, aswk kwbangma rang. Thik ase? Ei borok se tabuk ba Chini Animesh babu no fail khainai bo. Thika, yakung suna chukya borok no. Tamo bo no mani no ba, kok sanani, na talent no, emon kuno jaga kwrwi, borok ni tabuk bo, neta neta no. Thika, amon bagwi sogwi. Nwng borok, bo bwswk paijak, tak borok bono montri rimani uri ang sano. Hingke miya to, bo bosal to hingke tamo bo flag kaisa bo jori bo. Tamo chini bo kai kisa, IPFT bai kumari, kumari flag rijak kha. Tamo ni, tamo BJP rokni. BJP rokni flag ri tamo laba. A khum bwskri hingke, takhuk no aswk eba, o chera thwna hai le, khoroksa mayung bai, o sino, bo rilai ro hai sine, mayung sino na hai, yakra rilai de sino, era to bisi kok kok le. Oboni bagwi borok oro, o, ang te kuno jaga aswk meeting khai phimani. O latha kolok simi de borok kwplai. Latha kologo hwnkhai thwina siya, sikhito somaj kwrwi. A je khainai rok ta, a khainai rok nono bwtharnani phano mok twi, bo maya jai kwrwi. Bwtharnani bo thwima thango. Abo rok se tabuk IPFT rok twi dul tongo, o BJP no twi dul tongo. Borok twi manai. Takhuk, chwng Delhi o jokhon bwrwi bai chwla bai chwng ei kaisa train kuplung, chini borok rokno Maharaj ni rang bai, Maharaj 40 lakh ni rang riwi train book khaikha, asta train book khai jokhon city demonstration khaikha Delhi Jantar Mantar o. Abo oroni borok to TV bai naikha, na mobile bai naikha, saimanya. O latha kolokni borok. Aro je obostha o, je obostha o chwng sitting demonstration khaikha. Aro chini prarthi Animesh Debbarma tabuk Delhi ni borok no kapri kabukha. Sorkar no bo direct saka, nini Prime Minister no direct bo saka. Emon bhabe saka, waisa ano de agi jara sitting demonstration asuk tongnai rok ta, tin bhag ni khai khai tongbai bo kok kabukha, rana bagwi. Bo emon bhabe saka, ang dino khe bo kok kwrwi wngkha, kok wngwi phaikha. Mane elakani a sitting demonstration ni ta, mira wngma thangkha. Thika, aphuru khai sakbari gam kaisa swngkha. Bo bai ora nai mano, interview nai mano, tam nai maya tongnai ba. Ba, bo boroni thika, bo khe Delhi o tong, hinwi swngo. Na, Tripura o tongwi saka. Bo rajniti neta se, Tripura o. Bo rajniti kok swrwngkhe, chini Delhi borok se bono paikra gulai hinwi sao. Bo, sangbadik rok ta. Ang saka, Maharaj Bubagrani, je awaz tisaka, je o Greater Tipraland tisaka, ang bono saka, Tripura mein हर कोने में बैठा है, हर झूम कल्टीवेशन करते हैं, कोई किसी आवाज नहीं आता है। उस जगह का आदमी अभी इस आवाज उठाया, इस आवाज कभी तक बंद नहीं होगा। Ini bono saka, bo ekdom pura saka, upuyo, Tipraland ni saka. Hai, norok nukya de, bwskango bwswk kok bo saka, norok khwnakha, norok nukjak. Boni bagwi takhukrok, borokni o latha kolokni borok manwi mankhamai chwng chini candidate no chwng hari rimani. Chini candidate tabuk ang Maharaj sai tongjak. Chwng ek number wngnai, ei Tripura o 42 ta seat o chwng ek number wngnai. Wansa rok tam siba. Wansa ni thwi tongo. Tipraland ni bagwi. Oro suma o. Wansa masa Tipraland ni bagwi phai bwthar twijak. Jat hili tongo. Hingke chwng tini charta seat wanjwi rokno rijak. Suma kaisa rijak. Tarpore nini o, tamhinai Teliamura kaisa rijak, tarpore Mohanpur rijak, tarpore ubo rijak, Bhamutia o, tarpore Bwrwi masa rijak, Kalyanpur. Kalyanpur. Hingke Thurusa rijak, Mugli rijak, tarpore ubo rijak, tamhinai, Mokno rijak. Joto jatino thwngwi taklai Maharaj ei 42 ta seat jibata rimani chwng taklai je khai mano, ero IPFT saichung sorkar khainai, abo kebo rukhi maya. Thik ase? Tipra, sorry, taklai chwng Tipra Motha simi no sorkar khainai. Boni bagwi ang norok thani onurodh, achomsa bukhuk peplai thaka. Tipra Motha no taklai kebo paiya. Tipra Motha no taklai kebo paiya. Ei Tipra Motha taklai saichung no sorkar khainai, aboni proman chwng rinai. Boni bagwi ang norok thani chwng ei taklai oro chwng dekhe mano 25 hoite 26,000 vote o chini prarthi no joy khe rina nangnai. Oboni bagwi se chwng tak himlai tongo baki din. Vote to pass wngjak se, tak baki din chwng himani hwnkhe borok 25 hoite 26,000 vote o chwng win khaiwi phunuknai ebong Maharaj ni netrite Tipra Motha sorkar wngnai, 34 ta seat nawi chwng sorkar gothon khainai. Ei Tipra Motha kebo phunuk khaimala. Boni bagwi chwng tabukbo chini assessment khai tongo. Chwng bo bo jaga jitinai hinwi. Thik ase? Je jaga jitiya hinwi tongma jaga ta jitinai. Jekhane Kalyanpur, o Kalyanpur seat o General Singh, chini Mohini Hati Debbarma, tabuk sure jitinai, kebo protirodh khaimaya, Mangrai, tarpore Takarjala, ei chini o Asrambari, tarpore nini o Ramchandra Ghat, aborokno kebo protirodh khaimaya, Simna. Ei ontoto 10 ta seat to already complete wngjak, tei baki joto phaidi phaidi wngthani last o 34, 34 ta seat o chwng Tipra Motha rajani bwkhani jeta uansukmani raja jeta taklai last fight hinwi samani o Tipra Motha no boni emang no success khainani bagwi ei Nasakolomni jara tongnai borokni thani ang onurodh. Ang borokni oro kisa bong bungna tongo. Toni tei Hindustani hai to. Hindustani, জানো না? এখন দিল্লি মে, হ্যাঁ, অর্জুন মুন্ডা minister, tribal welfare minister. তহনে জান কাটা হ্যায়, তহনে কে? মই তো ফুলজিৎ মুন্ডা কে ঘর সামনে রহতা হুঁ, এই বাঁশবাড়ি কে সামনে। হ্যাঁ, তো তহনে কে কাটা হ্যায় উমা? এই থোড়া তিন চার আদমি হ্যায় না, উমা রাতে তহনে বকশিস দেওয়া লাগে যায়, যাওগি। তহনে কিন্তু নিজে বুঝার দরকার হ্যায়। তহনে কে কিনে কার কিনবে? উমা, মই একটু কথা বলবো। মই 2013 में निर्वाचन हमारा आशिका में चुनाव खड़ा हो। তো উমা মই গেল বাঁশবাড়ি যাইতে মই বলো খুশি মাহাতো সান্তারাকে। এই সান্তারা, তনিকে এখানে 150 ভোটার আহে তো। আর 400, টোটাল 400 ভোটার আহে উমা, ওই দিন, ওই সিট মে। তো মই বলি, তহনে না, মামা, তুই তো চুনাব লড়াই না, তোকে ভোট দেবো বলো। আর ওকে আরেক সময় 1000 টাকা দুইজন মাগে, তো মই 1000 টাকা দেবো, দারু খাবে। মই বলি, আমি ওপর ফাইটার কেন? দারু খানা। Kwcharo thangwi waisa mairum bosta kaisa 20 kg mangso, char kolsi hari. Ha. Bol phungai vote rina thaka, thangba, borok bwsai simaya, khaijara bai bo, chuak khe, ulo vote riwi, ang ta, ningela ta, nung to kha, ang bwrwi borok tola vote ribai ya, borok khai, ang gana, ang ta, ta, ta. Aswk ang swngkha. Kahamwi saisera. Kahamwi mama. To. আর কা বল রই, কাল রাতে ওমান আহে, কোন মান? লাল পার্টি মান। আইকন একজনে এক বস্তা চাউল দিল, আর এক 20 তো মালাই ni bitare. Abo je tin borok, ta borok tole ka. Abo se puri, se ka ba ke puri ka lo sai lo ke. Te ka lo ni wi le. Oi ka le ka ti borok. Abo je ka sari, kuli ya borok. Hindustani, ang kaka. Borok Hindustani sara Bharat borso tongo. Borok bosor por por, 5 bosor ni bagwi. Obo nijini mokol bai thangwi nukjak. Abo jora somoi chini borok kepher tongo, sudu chini borok phiya. Ratanpur ni meeting kiphil phaiphuru, buphuru ang gari o truck kepher bwskango se kaka. Bubagra no sobar kaka. Ni gari bai kiya tang thani ka ha. Hwnkhe ba, buto bwsai tongo ba, twi phikale, gari karon nai soi khe bwsla, oro jaga kwrwi khe dala hwnkhe ba. Hwnkhe ba, bwsla se dala, buphano se dala nung phika, kephek bhari, thika. Sabo borok buphano thiliya, aro oro dala nung tongla, hwnkhe buphai tongla. Ulo khe, ang khe kari, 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 kari. Abo, ni bwsla ba kephek khai tini hwnkhe ba, dala nung ta. Obo amtwi ghotona, sudu borok simiya, Hindustani simiya, chini borokno hai khe chuak bai rang bai purchase khaio, obo CPM ni nite, CPM no agi khai khai, Isor choli usika, obo ni bagwi se o kokma sao takhukno, boni bagwi tamani borok tabuk joto twrwk twrwk joto phirok phaikha. Chini gyano phirok phaijak, sijak, nukjak. Boni bagwi ei elakani borokni thani ani abedon tongnai. Oro kaisa korya tei, kaisa kajakya tei. O borokno ringwi norok je khe borok vote rinani bagwi norokni thani ani kobong nangwino, norokni thani ang biswas, ani bwkhao biswas tongmaino, norokni thani aswk kwbangma kok saya, kisa tei kok samani. Oro nwng thaka, norok jotono androso makha o bujidi, o androso makha nwng jesa bai hindi. Borokni khum bubar kwrwi, thika. Androsoni bosogo naidi bwlai khum bubar hai tongo. Borok jara khangrai rok naituknai, borok androso makha tongo, mungo kotor bubar tong. Kwrwi hinkhe bo androso bubar hai tongo, aro gwrwk gwrwk simi nai tongnai, 4, 5000 vote bisi mani, chwng tei thuknai wngnai. Tabuk tamani thakai, chwng obo norokni upor biswas tongo, norok jotono phung naiwi, je khai phano 12 tarik age vote rinani bagwi norok thani jotono kobogwi ani o kok kisa samani thaka. Hambai jotono ani chobani sipai yaphari chini Tipra Motha ayuk lokthung, Maharaj ayuk lokthung. Hambai. Belai belai hambai, chini Honorable MDC Sarbananda Debbarmano, chini bwskango nangkukmani kok sai kwlangmani. Ang tabuk chini bwskango kok rwna bai koinai je phainai 16 tarikh ni Bidhan Sabha nirbachono chini Tipra Mothani bai bachainai chini TDC haphangni Honorable Deputy CM Sir Amiresh Debbarma. Tini Lathai Kolok Gutia Tholochini nirbachonni panda khorang ani hamya. Pandani achukphang tei chini borom gwnang MDC, sub-zonal ni chairman, joto rang hambai yapharo, ebong chini jara oro achugwi somorthok rok, chwngno hamjaknai rok, Tipra Mothani warriors rokno bo ang hambai yapharwi kisisano kok sanai. Chini borom gwnang MDC khub kaham khe norokno tulona ri sai khna rwkha, ang khub khna tokjak khe. Mayung bai sinjoni lorai, abo sangatik oro sakha. Kintu sathe sathe khub koromwi kaisa sakha, abo khai thik liya. Ulo bono buji kaisa. Mochongmari Tipra Motha obossoi joylab khainai, sudu Asaram bariya, sara rajyo no taklai chwngno joylab khainai. Abo teibo poriskar wngkha miya. Chini Bharat ha kotorni Defense Minister, Defense Minister mane desh no buini desh ni theke banchi rinai. Chin desh, Pakistan, America, Russia theke bahai khe juddho khlainani. Army, Navy, Air Force, o Defense Minister ni control o tongo. Bo miya phaikha, Rajnath Singh. Rajnath Singh bo miya bini adha ghonta ni boktita o minimum satbar chini bubagrani bumung ma thukai. Maharaja Pradyut thukai. 10 theke 12 bar Tipra Mothani bumung thuka bo. Abo kom kom khe. Kubui o. Tong nai nai de. Ang ma hwnkha, chwng ekta chikon party, ancholik dol. Na tongo chini kuno fund, na kuno chini helicopter, na chini kuno kendriyo montri, mungsa kwrwi chini. Rajnath Singh hai borok Chin desh no se TV nukjagwi sai sio thapla chai thangwi norok 2 ghonta bisingo. Chin desh no se bo humki ri tongmani. O borok se kirijagwi bubagrani bumung satbar nahaka ebong swngkha bo Tipra lok ko kya chahiye hinwi swngkha. O Tiprasarok asole tamo nai hinwi swngkha bo bini boktita o. Tar ma buja. IPFT o bo 5 bochor age borok hom hom wngkha. Dosoroth Deb ni netritwe bo Tiprasarok hom hom wnglaikha. Kintu a jorao kuno kendriyo montri phaiwi Tiprasa tamo sanba hinwi kebo swngya koi. Chwng matro naina thangwi Tipra Motha Party swnammani 2 bochor, 2021, 2022, 23, tabuk 2 bochorni pothe. O 2 bochoro Tiprasa da hom hom wnglaima bai. Tini Defense Minister ma swngkha je Tiprasarok asole tamo nai. Tani abo kha sai mane. Karon agi je hom hom wngnani abo asol thansa ya khe wansarni khikrogo gulami khaimani hom hom se. Ar bubagra je tabuk hom hom khaimani bo khai soi soi thansa obo. Obo sasol thansa. O thansa no kirijagwi se tabuk BJP rok joto Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, Tripura ma se khabuknai tongsi. Chwng bo nukha bo 70 bochoro election nukha hai se. Mwswk kai thangnai election o phano montri rok Tripura phaiya. Taklai khe burung saka burung sai se malaiya. Tangwi sai ba Tipra Motha tei bubagrano kirijakna bagwi montri rok oro ma phaikha hai se. Chwng Delhi thangna nangliya. Teibo khwnali neta rok boktita rima bai swngjakliya BJP, kha bwthaliya bongni. Tabuk khe nayok nayika Mithun no twi se boktita ma riri se wai se. Neta rok bai kha manliya se. Obo sakno kiriba, Tipra Mothano kiri. Aro sabo se boktita ri thang wngya, Jognesh Debbarma fail wngnai. Animesh Debbarma fail khe, adino bhumikompo bai Tripura kwlwk thanai. Aswk hajar hajar borokni somorthon, ontoto chwng 15 theke 20 hajar vote ni bebodhan, a bebodhano taklai Asrambari o jidinai. 2000 koti rang khoros khaibano BJP, CPM, Congress Asrambari te jidiliya. Chwngno jidinai. Sabo sabo Tipra Mothani koyekjon neta no chajakya. Sahos tongkhe bo neta bumung sadung chwng action nanai. Bo chini faltu neta rok bor bai thang jogajog khai khaiwi borno sahos di tongkha, samung thung bai khai. 1 ghonta bisingo ang action naharnai. Tipra Motha se, Tipra Motha, Tipra Motha se behal party hai. Oro command to. Bubagra chini party chairman, tarpore chwng tongo. Oro je tarpore sotru bai thangwi jodi Tipra Motha khaite tei Tipra Motha birud khaikai, hajar hajar borok o mayung sino kasret bai Motha bai Motha no kasret wi ses khai sinai chwng nai. Chwng ya khai ya ti gaddar rokno. Sabo bo bumung satung. Ar wngya khe amtwi thokai kok sawi borok prochar ta khai. Ani jana moto Asarambari Bidhan Sabha Kendro o kuno Tipra Mothani neta netri dolni birudde thangya khe. Abo chwngnai chwngno swkaknani bagwi IPFT rok chwngnai chwngno oroi poroi khainani bagwi kok samani se. Tabuk phaidi nini IPFT o latha kologo koyekjon gunda da twi borok khlai hai, ano sa sa hai. Kintu jodi chwng muchung khai, jodi amra chai, oro jodi 2000 borok Rajnagar ni 10-15 gari, ang just sai khlai ma sai, ha? Behalabari ni 10-15 gari, Basaibari ni 5-6 gari, Nomonjoy Jogo Gabrani 10-15 gari rohor gari, bando, bano, aro mano mukna bera jal rwi. Mwswi koktwi kok langma roro hoi, hoi, hoi borok huijagwi tongwi chwng khai mano kintu. Tipra Mothani je shokti tini, oro je koyekjon gunda tongnai rokno 1 ghonta ni bisingo romwi phokna khe phok mano, bwtharna khe bwtharwi bo mano. Kintu chwng abo khai glak. Ebong দৃঢ়তার সাথে আমরা বলছি, Tipra Motha এটা করবো না। Ang bo bagwi kiri. Kebo da borokno horo phai khun khai phaino, a Tipra Mothani kwbalo thang klai no. O chwrai rokno naikani khai kwthang se toninani bebosta khai. বাঘের নামে শিয়াল খাই বললে অনেক সময়। Ha? Boroni Khowai wansa rok phai o koyekjon gunda no bwthar klangnai case khlainai oroni chairman je Nirud Debbarma, Santosh, oborok khe ek number o case khlainai. O Khasia rok, o char panch jon nai borok tabuk nino dani kuno kam da choliba da bai. Raidang blong krijak abo da bai tangno soya. Amtwi bai mukabala khai mano. Amtwi rok apni Khasia borok rokno nirbachon paiya sak rok kintu Tipra Mothani warrior rok guard rwi toni jai. Bui bwthar sikai chin bung thangnai sabdan. Bo Michael Maso, আমরা এদের খুন করবো না, ক্ষমা চাইবো, আমরা প্রয়োজনে আমরা গার্ড দেবো। নির্বাচন কমিশনকে অনুরোধ করব, এইখানকার কতিপয় আইপিএফটি নেতা বা কর্মীদের জন্য আপনারা নিরাপত্তার ব্যবস্থা গ্রহণ করুন, কারণ কেউ যদি তাদের কিছু করে, দোষটা আমাদের উপর যাবে, আমরা কিন্তু কিছু করবো না এদের। Aga borok kiri bai. Thik kwrwi boni. Khasia rok borok simi chirikhogwi tongo. Berai naikha borok. Sriramkhora theke Chamu Bosti porjonto borok berai naikha bai. Prottekta jagao tini elakani 5 bochor IPFT ni khomotao norok naidi. Khowai theke Gutiathol phaimani lama obostha bo tin thaka. Champawar theke Lathakolokni lamani obostha tamo, kheto oro twini obostha tamo. Je IPFT rok lachiya khlai BJP ni logi rikha, IPFT rok no swngle. Tarpore rega shromik, rega mojuri barinani kok boro bari rikha borok. Ki borok je prarthi no twi barai tongo, Age oroni a Mukesh Kumar, dekho Mukesh Kumar, Mukesh Debbarma. Ang ADC o vote bwchaphuru, bo ekta Facebook live khai sao. Je Animesh Debbarma bo ego kam khaikha, tam khaikha nwng kam. Bono NC party khlai phuru, oroni onchol sompadok rimani meeting khai dine cricket se thwng tongo. Bo ang bai kam khaikha, bini buma khaikha hai se. Bini buma nongkhorwi ang bai kam khaikha, Mukesh se ase. Kuno seriousness kwrwi asai. Ang ki bini bondhu diba, bini boyos bwswk wngkha. Ha? Bo ang bai kam khaijak, bo joto ang sibo. Do ang hor 12ta o ang tamo budus li jesa na chana chuda chai thuka na bo bithi chai thugo nwng ang sala. Ani to pressure tongo, cholesterol tongo, ang bo bithi chai thuna to Mukesh to swngna no. Bo emon baba bro Facebook live o saka, ang Animesh Debbarma jotto kisun siu sao. Ang phungo bo bithi cha, horo thuma age bo bithi cha, abo simi sadung bai. Faltu ala, kichu siya bai. Buino proshno swngwi duru bwngkha kaphwrai. Kwbangma borok ano rok omo Mukesh sabo nwng agi kam khaijakmo. Ang saka omo ekta batpar cherai. Onchol sompadok rijakno se cricket thwng tongo. Meeting kaisa kunu khobor kwrwi. Boroncho buma biji biji nangwi NC bodol khaikha ang bai. Ang abo sikar khai. O cherrokni kuno bhobishyot kwrwi. Sara desh je BJP IPFT ni bagwi hor nang phaikha, abo bini khobor kwrwi. Sorkar pai thangkha nainai. Gaon bo chini aro, sorkar bo chini aro, sotruta khaiwi tongno mano elaka o haikhe. Chwng onek neta kotor kotor nukha sorkar kwrwi khe batai kharo. Je wansarokni kok khwnaino tino gundagiri khaio. A koijon wansa gundarok Khowai sohoro tongno Bangladesh, Delhi, Pune kharnani bagwi ready joto nai. Bokchi khai tongwi khai. Aro borok mwsa bukhuk bisingo achugwi mwsang sekari khosai thuinan nai bai. Ha? Lama kohor to Tipra Motha bagwi mwsa bukhuk chwkli hai khe. Mwsang bukhuka achugwi de mwsani khosai sekari thuinai ne. Khobordar, buma bupha, priyo swajon, amtwi chairok bujok to, chwng jatiyotabadi borokrok, kebo 20 bochor, kebo 45 bochor jatiyotabadi andolon khai tong hai. Nongo faltu kok, nongo koyekta dano chwng kiri hai. Abo hungki kar de. Chini protekta warrior, kaham khlai chini AMRUSU symbol no prochar khaidi, door to door khaidi. Chini chairman je boroni, bo besi boktita rok wngya phano kintu kha bumui door to door ebong prochar abo khe bo ekdom master. Bini netritwe Nirud soho borok Santosh song latha kolomni, latha sile to lathani bokhorok bai khikrok tongnai ble, latha kologo, latha bokhorok theke latha khikrok porjonto door to door khai bai tei nogo nogo anaros symbol prochar ma khainai. Kwbang ang kok saya, jonogonni manthai sokthai naharmung sanmung tongnai Greater Tipraland chharabo banchi thangnani bagwi chini kwbangma dabi tongnai. Bwsa chakri manya, chakri ma sannai, khetor twi kwrwi twi ma sannai, nok kwrwi nok ma sannai, ang tabuk muitu tongo. Oro khoroksa borok chwng NC khlai phuru no, bini kuno nok kwrwi Nirud song uddog nahakha aphuru bai. Abono chwng netarokni samung. Norokni o pojano hor rina bagwi se Maharaja norok chong rohorle. Je sara Tripurani Tiprasarokni poja Maharaj saichung bo hor 42 jonno bagwi rohorkha, 42 ta jaga. Thangdi norok jonogonni poja hordi. Mo tongthokman diba? Kebo phai oro kap phainai ang babuni khlaimaya ba samung khlaina bagwi se ang phaio. Are ni babu tam samung tangkha buya bo se sigra ya. Ha? Omo kabai kaka toko khai khulumwi vote nahamang jaga ya hai. Asarambari khulumna khe 40,000 vote rokno simi ma khulumnai. 40,000 borokno khulumnai gra dai. Ha? 2025 sal nangna dai. Nirbachon lai thangna dai. Buyan sobai tin prarthi rok CPM rok duk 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 khai tongo, khai tongo. Nirbachon lai 2023, 24, 25 o thani tong duk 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 pai. Karon candidate se door to door khai tongo. Chini le, chini warriors rok, chini chairman song rok, chini booth president rok, chini YTF rok, buma bodol rok, palmili jani jani amchaio, androso symbol o vote ridi hinwi elaka dwr kwrwi receive khaikhe. Bo khe borok kwrwi. Borok kwrwini bagwi candidate se door to door khai. Magram sa paiya khubo dak bai se. Te choi de se tong si bai se. Ar kamang kamang mukti bo pai sugwi thangnai, pasa nung thangnai. Kintu Asarambari te pailang liya. Wagare twi borok twi hai. Abo YouTube o phunuk lai. Ani gari chaloknai. Motor private gari bara narjak tabuk nirbachon jora. Bosor sir, ajke namse IPFT rao. Tini sala kangnai. Koi namse ra? O 10 minute video khai do, paikha ta. Aboni pore khai kun nogo hablai mangso bai mai chalai tongkha bo. Ha? Aro lama o kisa shooting khaikha ta, shooting. Cinema nai nai rok shooting khaiya ba, shooting khai khe makeup swkagwi borok bo chamung nwngmung chalai tongo. Borok shooting khai khai abo video rwo hai. Abo bichorito tangdi. Tipra Mothani candidate rok neta borok khorang khorang bai khamai khe. Dino 10ta 11ta boktita khe bo totrang bai ka power tongle. Ha? 1 lakh shobdo sanani power, aro 2-3 lakh kok sana khe ba totrani durbahing se. Abo khe dur to dur madram sa paiya kotha khe. Tawa na de, chini joy wngnai, chwng kwplai wngnai, sorkar chini wngnai, kintu 16 tarik February ni salno chobani sal romwi norok phungo mai chai phano o voting machine 12ta 1ta o nosto wngmani age thangwi vote rwui 12ta ni bisingo no Tipra Mothani candidate no hazar hazar vote ni lead riri tonina nangnai. Mo se chini nangnai. Baksa tongo. Tongthoknang, tongthoknang, phungni simi no bobo mai mui kwrwi kapni se nwngwi ta phwkhe tei rimani ai. Amtwi rok bo tongo le baksa hai se. Mwsamang, mwsamang, asol mwsamang phuru khe mwsa din jaga yakung dera jak hai se mwsai di. Vote omo chini bagwi juddo. Jaga mokol nukya. Logi borok tlang thangna no. Phwrwngma rwnai chairman se chwngno sao. Mokol nukya borok rokno kok phwrwngma rwnai. Bwrwi rokno swngnai, "Didi koi vote diben?" Anaros. Anaros kok tei masa. Onek borok aro thangwi le baksa koi vote dibo, bothibo, sama to bothi si kwrwi borok bothi manwi ba. Ha? Koi vote dibo wngkha anaros, abono phwrwngma rwnai. Ang onek borokno ang sao, ano vote ridi. Ano rutugwi tongnai le aro thang, ano ya, ano vote ridi mane ano sao. Ha? Amtwi ghotona tongo agi 2003 salo. Ayung swlang vote rina thango, aro nusuk ya je sathi sing ka uga ni sawi. Ani? Mane, ang abra rajniti kwtal phaidro. Ani elaka, ani chulidar oro boktita rikha bwlango. Ano taklai kwplai khaida symbol khe sajak ya ta, lai lai ne. Ano vote dilo, ano tugui dong khai te, tugui kok omo. Omo ekdom ghotona hai te, ola ka phai jabo. Rutuk nai kha le, ani jano nus nuk ya de, nus no jaga sing ka kha so. Lai ya na ro. Amtwi ya nani. Pura ano so symbol of vote rwui maji rinai. Ani kok bwswng wngsi do. Ang Ananto Babu hai tei 1 koti 30 lakh ni kok rok saliya. Bo NC Debbarma ni rang hormang hormang bobo akai jakha. Tei horliya hinwi oro phaikha bo. Tei rang horliya bo, bo agi sai phaikha o Jogaibari o ADC phuru saka taklai da ses ma kubu bai kai ekta seat phano da rok di diya. Taklai bo saklai bo, taklai Khumbubar ses. Tar mane Khumbubar ekta seat tei di diya. Mo borokno logi tei ang buji khai je bini bukhugo ja pero abo kintu nang boi. Bwtwi ni nang abo ang bo siya. Bo sabo Khumbubar ses taklai. Khumbubar pai kha ni so tawan. Jotono belai belai hambai. Chwngno 1800 symbol of vote rwui kwplai khlaijagwi o kok saya ang kok mwthakching Tipra Motha hai kuthuk Bubagra hai kuthuk. Belai belai hambai. Tini je phainai 16 tarikho, tini nirbachon, nirbachon-o tini Tipra Motha ni wngwi batainai, tini Honorable Deputy CM Sir Ranbir Debbarma no tini bwskango kok narwkmani bagwi. Ang tabuk koinai, tini o